haini hai lamsago hasteni khorang kwrwngwi nai tongnai rano miya horlai thangnaiko belai kheno tongflaijak 30 bakma mondolo thelakung bazaro je BJP ni Jubo Morcha President Binanta Hori Jamatia te Assam hasteni probari Arjun Daimari meeting khai phirokmani yagulo thelakung bazaro Tipra Motha themrang rok bai lama kasmoi bujaka hwnwi Koktwma Achai tongkha tei asabai thaglia jaga jagao boro ora bomani pore yagulo jaga o party office rok horolai khai BJP no hwnwi Koktwma Achai tongkha miya horlai thangnai go aboni bangui joto naitongdi hasteni khorang joyakarwi jotono no koyo. Okay. Tamang laiwi tini koksa ni mapalika. Tini sungjo tong sai mau tini thangna mia prop thangna 13 tarik sini 36 boot bo sini kaisa party office tongmani party office sok sama sekang bo sini sini jubogni president borom gnang sini Binanta Hori Jamatia bai Assamni Arjun Daimari probari borok meeting khai thamni yagulo sini borok no oro thelakung bazaro attack khailaiwi dormake bulaiwi borok hospital klailha boni yagulo hor kuthukma jorao sini oro 36 budni party office no sini hama nok tangjak no borok Tipra Motha song hor rowi thung sun mar khai plailha han bangai asing sanam suwes mohai borok khaya mohai party office na sesi nini borok hor rolaiwi tokulai mani bo blaikini saya han bangi sing borok no sanam suwe mohai klai tai mohai ke party office rok je kuno horok khaimano sing dakti sing borok no eras khain bangi sing sesta khainai tai naine di joto mohai nok khar dorma khaite kha senior blaik paidros klaiwe senior tongma kaisa mani tongwe sini chair 10 khan 15 khan moton tongwe kerambu kahma tongwe makhe sini o party office borok mia pro hothangni go ekta tama jorabo kharo kebil ha kaini bangai sing salam su mohai asik samu ha khaine rono dakti romi mati khlali nai engke sing joton saima buskang sulo tariwna sini bodung tongwe han bangai borok phelung jana kiriwini omai ke borok tabok Gundami Sontras Khaima tongo hani bangini borok ni je samhaya जों साइमानो अर बरनि सामहया खायनाय रंगे अर लुकेलिनि केबुया खातानि फाया अर गान्दायनि खायनबांनि जे तिरपा बथा खाय तंनाय बरनो जों वार्निं रवो टाइम हाय नेक्स्ट सं खांखे जों हायनि तंगिया जोंनि जुबक तंनाय रक जोंनि BJP तंनाय रक रंगै बरनो सास्तिमा खायनाय लेनाय बायदि सिनि मानिका गामिनि बुथ अफिस 10 नं बुथनि दिनै हर थांनाय सोबाजानि हरय रखा ता आं फाइफोराव नुबो जत नायबाय जादि दिनै BJP कार्यकारी दिनै हर थांनाय बुथ अफिस हक साइराव जामानि